Firstly, we would like to thank our supervisor, Teacher Motion, who gave us his valuable suggestions and ideas when we were in need of them. He encouraged us to work on this project. I would also like to express my gratitude toward our principal for giving me these great opportunities to do a project on solar system. Without their support and suggestions, this project would not have been completed. We would also thank to all of them who helped us to complete this project. What is astrophysics? Astrophysics is a branch of space science that applies the laws of physics and chemistry to seek to understand the universe and our place in it. Astrophysics ဆိုတာဘာလဲ Astrophysics ဒီစကြဝဠာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဤနေရာကိုနားလည်ရန်ရှာဖွေရန်ဒီဗမေတာနဲ့ဓာတုဗေဒနေရာမှာများကိုအသုံးချသည့်အာကာသသိပ္ပံပညာ၏အကိုင်းခက်တစ်ခုဖြစ်သည် Now you know what astrophysics is. Let's take a look at the solar system. Solar system. The solar system came into being about 4.5 billion years ago. The solar system is located in the Milky Way's Orion star cluster. One of the stars is the Sun. Revolving around the Sun are 8 planets. A solar system is made up of a star and the planets with other space objects that revolve around it. The planets are categorized based on their composition, terrestrial and Jovian. Terrestrial planets including Mercury, Venus, Earth and Mars are primarily made of rocky material. Their surfaces are solid, they don't have ring systems, they have very few or no moons, and they are small. Ultraviolet and infrared radiation. This is the most important source of energy for light on Earth. The surface temperature of the Sun is 5778 Kelvin. The distance to the Earth from the Sun is 149.6 billion kilometers. The age of the Sun is 4.603 billion years. Its radius is 696,340 kilometers. The mass is 1.989 into 10 power 30 kilogram. The Sun rotates with a speed of 1.997 km per second. It has two moons called 3122 Florent and 90482 Orcas. The hottest part of the Sun is its core, where temperature is 37 million degrees Fahrenheit, 50 million degrees Celsius. The temperature of the Sun varies from around 27 million degrees Fahrenheit, 50 million degrees Celsius at the core, to only about 10,000 degrees Fahrenheit, 5,500 degrees Celsius at the surface. The Sun is
very stable source of energy. Its radiated output, called the solar constant, is 1.366 kilowatts per square meter, SFN, vary by no more than 0.1%. This solar, generally solar is a level of change the lower people. Two years nuclear topic large plasma PBS only was here following the lower people. I mean, I never hear no young chicken or the swine to go Piatasibi, and the young to go to Lobane. Niga, Wamibo Machine, the Chile, the ages of swine in the Pibale. Near Puzo Paya, 2 years Puja in the second and 10 degree Fahrenheit, she did, who I met Pibale. In a mere Pujagado, the 10 degree Fahrenheit, she below. Niga, a lot in swine in the Pibale. Solar Costa Locore, 2 years, the young Twanoga, Wami is 2 years Mutabo. This is not 2 kilowatt per video. We are not taking no time. Mercury is the smallest planet in the solar system. It's also the first planet of the solar system. It's just a little bigger than Earth's moon. It's the closest planet to the sun, but it's actually not the hottest. Venus is hotter. It orbits around the sun and takes 8,797 Earth days, the shortest of all the sun's planets. The temperature rises above 800 degrees Fahrenheit, while on the dark side, it falls rapidly to minus 800 degrees Fahrenheit. Mercury is less than half the size of Earth. Its surface is filled with craters much like the moon. It has no moon. There is also no air on Mercury. It is 36 million miles away from the sun. Beta-9 ဟာနေအဖွဲ့အစည်းအတွင်းမှာရှိတဲ့ဂျိုတွေထဲမှာအသေးဆုံးဖြစ်ုံသာမကပထမဦးဆုံးဂျိုဖြစ်ပါတယ်။ကဘာအီလာအရွယ်အစားထက်အနည်းငယ်ပိုကြီးပြီးနေနဲ့အနီးကဆုံးဂျိုဖြစ်ပေမဲ့လည်းအပူဆုံးဂျိုမဟုတ်ပါဘူး။တောက်ကြဂျိုဟာပိုပြီးတော့ပူပါတယ်။နေကိုလှည့်ပတ်ရန်ကဘာရဲ့8998ရက်ကြာမြင့်ပါတယ်။အပူချိန်မြင့်တက်သွားရဆိုလို့ရှိရင်လည်း800ဒီဂရီဖာရင်ဟိုက်အထိမြင့်တက်ပြီးကြာစင်သွားလို့ရှိရင်လည်းအနှုတ်800ဒီဂရီဖာရင်ဟိုက်အထိကြာစင်သွားပါတယ်။နာကဲတော့ပင်မျက်နှာပြင်မှာခြိုက်ကွက်တွေနဲ့ပြည့်နှက်နေပြီးတော့လေလုံးဝမရှိသလောက်နေပါပြီးနေမှမိုင်ပေါင်း36တန်းကွာဝေးပါတယ်။ Venus is the second planet from the Sun and the third smallest planet in our solar system. It is named after Roman goddess of love and beauty. It is 108.04 million kilometers away from the Sun. Venus takes 234.7 days to orbit the Sun one time. Diameter of a Venus is 12104 kilometers. Venus is one of the 4 terrestrial or rocky planets. Its surface is covered with craters, volcanoes, mountains, and big lava plains. Venus' gravity is 8.87 meters per second squared, almost 91% of Earth. Venus has a thick toxic atmosphere filled with carbon dioxide. Venus is the hottest in our solar system, even though Mercury is the closest to the Sun. Temperature of Venus is above 820 degrees Fahrenheit to 900 degrees Fahrenheit. It's enough to melt it. တောက်ကြချိုဟာနေနဲ့ဒုတိယမြောက်အနည်းဆုံးဂျိုတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။တောက်ကြချိုရဲ့အမည် Venus ကအချစ်နဲ့အလှတရားတို့နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ရုံးမနက်ဖျားရဲ့အမည်ကိုအဆွဲပြုပြီးခေါ်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။တောက်ကြချိုကနေကိုတစ်ပတ်ပတ်ရဲ့224.65 ရက်ကြာပြီးတော့ဝင်ရိုးပေါ်မှာတစ်ပတ်ပတ်ရဲ့အတွက်တော့243ရက်ကြာရဲ့အတွက်တောက်ကြချိုရဲ့နေ့တစ်နေ့ဟာနေ့တစ်နေ့ထပ်ပိုပြီးတော့ရှည်ကြပါတယ်။တောက်ကြချိုနဲ့ကဘာရဲ့ကြားမှာကီလိုမီတာပေါင်း140ကွာဝေးပါတယ်။တောက်ကြချိုရဲ့ဆွဲငင်အားကဘာမီရဲ့ဆွဲငင်အားနဲ့အတူတူခံမှာရှိပါတယ်။ကြောက်တုံးကြောက်ခဲထိုင်းခွက်တွေအလွန်ကြီးမားတဲ့မီးတောင်တွေရှိပြီးတော့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ဓာတ်ငွေနဲ့အဆိပ်ဓာတ်ငွေတွေဖြစ်တဲ့ sulfuric acid တို့နဲ့ဖွဲ့စည်းထားပြီးတော့တိတ်သိမ်းမှုအားမြင့်မားတဲ့လေထုရှိပါတယ်။ sulfuric acid ကကဘာမြေပြင်ရဲ့အပူချိန်မှာအရည်အဖြစ်အတွင်းတန်းရှိပြီးတော့တောက်ကြချိုရဲ့အပူချိန်မှာတော့အပူချိန်အလွန်မြင့်မားတဲ့အတွက်အငွေ့အတွင်းတန်းပြောင်းလဲပြီးတော့ထူထပ်တဲ့ဓာတ်ငွေ့တိမ်တိုက်တွေဖြစ်ပေါ်နေပါတယ်။
ကြကျိုးဟာကဘာနဲ့အလိုနီးကပ်တဲ့အတွက်ကောင်းကင်ယံတွေမှာအမြဲလိုကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်။မနက်မိုးမလင်းခင်အချိန်နဲ့နေဝင်ပြီးနိုင်အနှင်းငယ်ချတဲ့အချိန်တွေမှာအချိန်ရှားဆုံးအဖြစ်တွေ့မြင်နိုင်ပါတယ်။တောက်ကြကျိုးကကောင်းကင်ထက်မှာနေနဲ့လာရုံမှာပါအလေးလက်ဆုံးအရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။မနက်ခင်းနဲ့ညနေခင်းတွေမှာမကြာခဏမြင်တွေ့ရပြီးတော့အဝေးကြီးမှန်ပေါင်းနဲ့ကြည့်ရမှုဖြစ်ကျဲနဲ့အလုံးစင်တူတဲ့အတွက်၎င်းကိုမနက်ကျဲထမမွေညနေကျဲလို့လည်းခေါ်ကြပါတယ်။ The moon was found 4.5 billion years ago. The moon is Earth's only natural satellite. The moon is a planetary mass object that forms a differentiated rocky body. It lacks any significant atmosphere, hydrosphere, or magnetic field. Its surface gravity is about 1/6 of Earth's. The lunar surface is relatively non-reflective. The moon's apparent size is nearly the same as that of the sun. လကိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း 4.51 ဘီလီယံခန့်ကရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့ပါတယ်။ကမ္ဘာ၏တစ်ခုတည်းသောသဘာဝဂြိုဟ်တုဖြစ်ပြီးတော့ကွဲပြားသောကြောက်စာကိုယ်တွေကိုဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဂြိုဟ်တုတူတယ်ရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။လမှာတိတာထင်ရှားတဲ့လေတုရေအားလျက်စစ်သို့မဟုတ်တန်လိုက်ဆက်ကွယ်မရှိပါဘူး။လရဲ့မျက်နှာပြင်ဆွဲငင်အားဟာကမ္ဘာ၏6 ပုံတစ်ပုံခန့်သာရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့မျက်နှာပြင်ဟာလည်းအလင်းပြတ်မှုမရှိပါဘူး။လရဲ့ထင်ရှားတဲ့အရွယ်အစားဟာနေနဲ့နေပါတူနေပါတယ်။ Do you know where you live? Yes, this is our planet, or we live in United States. Our Earth is found over 4.5 billion years ago. The Earth and also our home is the third planet from the Sun. It's placed 93 million miles away from the Sun and lies between Venus and Mars. It is the most dense planet in solar planets. It is known as the fifth largest planet in our solar system. Do you know that the moon was once part of the Earth? The Earth has only one other satellite called Moon. The Earth is only planet on which life is known to exist. Why does life only exist on Earth? Because Earth has all the basic necessity that are required for an organism to survive. The most important things for living organisms, which are water, oxygen, food, atmosphere to filter the sunlight, gravity, land, are all in the world. We are so lucky to be living on Earth. ကမ္ဘာကြီးရဲ့တက်တန်းဟာဆိုရင်နှစ်ပေါင်း 4.5 ဘီလီယံရှိပြီဖြစ်ပါတယ်။ကမ္ဘာကြီးဟာ23 ဒီဂရီတိမ်ဆောင်နေပြီးနေကို365 ရက်မှာတစ်ကြိမ်လှည့်ပတ်ပါတယ်။ကမ္ဘာရဲ့မျက်နှာပြင်ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ကမ္ဘာရဲ့မျက်နှာပြင် area ဟာစတူဒီယံမိုင်မှာ199 မီလီယံရှိတာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ကမ္ဘာမှာလားလို့ခေါ်တဲ့အရန်ဂျိုတစ်စင်းသာရှိပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကမ္ဘာရဲ့အနီးမှာရှိတဲ့ကြာသပတေးဂျိုရဲ့ပြင်းထန်တဲ့တက်ဆွဲအားတွေကကမ္ဘာကိုအာကာပြန်တွေနဲ့တိုက်မိနိုင်ခြေကနေကာကွယ်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကမ္ဘာဟာနေဖွဲ့စည်းအတွင်းမှာတက်ရှိတွေနေထိုင်နိုင်တဲ့တကူရေးသောဂျိုလည်းဖြစ်ပါတယ်။တက်ရှိတွေဟာကမ္ဘာပေါ်မှာဘာလို့နေထိုင်နိုင်ကြရလဲ။တက်ရှိတွေအတွက်အရေးကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့အောက်ဆီဂျင်၊ရေ၊လေထုအားလုံးဟာကမ္ဘာပေါ်မှာရှိနေပါတယ်။တခုမှမရှိရင်တက်ရှိတွေရှင်သန်ရပ်တည်နိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး။ကမ္ဘာမြေရဲ့သမိုင်းမှာမျိုးတုံးမှုဖြစ်ရများကြောင့်တက်ရှိမျိုးစိတ်69% ပျက်စီးပြောက်ကွယ်ခဲ့မှုပါတယ်။လက်ရှိမှာတော့ကမ္ဘာပေါ်မှာလူသားများ8 ဘီလီယံခန့်နေထိုင်လျက်ရှိပါတယ်။ Hello, today I will talk about the planet Mars. Mars is the fourth planet from the Sun and the second smaller planet in the solar system. Mars is also known as the red planet. The red planet is smaller than the Earth, and it has 2 moons. As shown in the picture, the Martian moons are Phobos and Deimos. Mars is one of the most explored bodies in our solar system and is the only planet where we sent rover to run the alien landscape. Mars is dusty, cold, just a world which has very thin atmosphere. The red planet atmosphere contains more than 95% carbon dioxide and much less than 1% oxygen, and allows a lot of gas just hanging in the air columns. Related to Earth, the air on Mars is extremely thin. If you weigh 100 pounds on Earth, you will weigh only 30 pounds on Mars. အင်္ဂါဂြိုဟ် Mars တည်နေဖွဲ့စည်းတည်ရှိပြီးနေမဆက်တည်ရတဲ့နေကုန်းမြောက်ကျဖြစ်ပါတယ်။ဆိုအီအောင်မလီအောင်ဖြစ်ပြီးဂျုံလီကြီးခေါ်ပါတယ်။အင်္ဂါဂြိုဟ်
ဂျိုကြီးပထဝီနေတာကိုလေးလာပြီဆိုပါကအင်္ဂါဂျိုကြီးကိုကြောက်ဆန်ကြောက်သားတို့ပြီးပုံသစ်ချက်ထားပါတယ်။ကြောက်သားလေးမှရှိတဲ့တောင်ဆိုင်တို့ချာမြင့်ကြီးအရောင်ကအနီရောင်ဖြစ်နေရပါတယ်။ငါဂျိုရဲ့တောင်မြောက်ဝေရိုးစုတွေမှာရေခဲအချို့နဲ့ခန်းနေသောကောင်းတဲ့အောက်ဆိုက်တွေကိုလည်းတွေ့ရပါတယ်။ဒီကုလက်ကြီးချိန်မှာဝေရိုးစုတွေမှာပါရေကုန်နေနိုင်သေးပါဘူး။ငါဂျိုပေါ်တွင်ရည်ရည်ချင်းကို NASA က2015ခုနှစ်တွင်တည်ပြုခဲ့ပါတယ်။ဒါအပြင်နေပွဲစီအင်္ဂါဂျိုကကမ္ဘာနဲ့နေလို့ဖြစ်ပါတယ်။အခြားဂျိုတွေနဲ့ရှင်တွေနဲ့ရာသီဥတုကျိုးဆုံးဖြစ်တယ်လို့ဝေရိုးစုတွင်စောင်းသောဒီဂရီမှာလည်းထူပြန်တယ်။ဒီလိုမှလည်းကမ္ဘာနဲ့ပေါ်ရပါလာတယ်။ထို့ကြောင့်အင်္ဂါဂျိုကနောက်ကပြီးရင်ဒုတိယချီချောင်းနေရာဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်။တတိတနာမတမ်းများအရာရရှိတို့ကဒုတိယပေါက်တွင်တက်ရှိတွေကိုမတွေ့ရသေးဘူးလို့ဆိုပါတယ်။မြို့သားနေကြောင်းနဲ့အဘာသာစီမံပုံကမှု NASA ကလည်းမော်ဒယ်မှာအဘာသာစုံစမ်းရေးတွေကိုဂျန်နီကြီးစီတို့လွှတ်တင်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ရှင်များအရာချို့ရများမှာဂျန်နီကြီးကိုပလာနိုင်လက်ပဲနေကြပြီးချို့ကတော့ဒီနေ့ပဲထိစစ်တပ်ကစုံစမ်းချက်မှုများပြုလုပ်နေဖြစ်ပါတယ်။ Jupiter is the fifth planet from the Sun and the largest in our solar system. It is a gas giant with a mass more than 2.5 times that of all of the other planets in the solar system, combined but slightly less than 1,000 the mass of the Sun. Jupiter was named after the Roman god Jupiter, the king of the gods. That is primarily composed of hydrogen, bacteria, and oxygen. 1/4 of its mass and 1/10 of its volume. It probably had a rocky gold or heavier elements, but like the other giant planets in the solar system, it lacked a well-defined solar surface. The ongoing contractions of Jupiter's interior generates more heat than is received from the Sun. Because of its rapid rotation, the planet shape is an oblate spheroid. It is a slight but noticeable band around the equator. Jupiter is the third brighter nature object in the night sky after the Moon and Venus, and it is being observed since pre-Jupiter times. Jupiter is believed to be the oldest planet in the solar system. The outer atmosphere is divided into a series of longitudinal bands with triangular limestone along their interrelated boundary. A prominent result of this is the Great Red Spot, a giant stone which has been observed since at least 1831. Jupiter သို့မဟုတ်ကြာသပတေးဂြိုလ် Jupiter ဂြိုလ်ကိုရေမရေတွက်လေးပစ္စမမြောက်ဂြိုလ်ဖြစ်ပြီးရေဖွဲ့စီအတွင်းမှာလည်းအကြီးဆုံးဂြိုလ်ဖြစ်သည် Jupiter ၏အရွယ်အစားသည်အခြားတစ်ခုနှလုံးကိုပေါက်ဆက်ထားသောကြွချွတ်ထွက်ပြေပုံ၍ကြီးမားသည် Jupiter သည်ဓာတ်ငွေ့များဖြင့်ပေါက်ဆက်ထားသောဓာတ်ငွေ့အဆိုင်ခဲကြီးတစ်ခုလည်းဖြစ်သည် Jupiter ၏ဆွေးငင်အားသည်ကမ္ဘာ့ဆွေးငင်အားထက်အဆပေါင်းများစွာကြီးမားသည် Jupiter သည်နေကိုတစ်ဖက်ပတ်မိအောင်လှည့်ပတ်ရာတွင်အကျယ်12နှစ်ခန့်များကြာသည် Jupiter သည်မိမိဝေရုပ်ပေါ်တွင်အလိုအလျောက်လှည့်ပတ်ရာတွင်အချိန်9နာရီနှင့်မိနစ်50ခန့်များကြာသည် Jupiter သည်ဗီးနပ်ကတောက်ကြဂြိုလ်မှတစ်ပါးအချိုးသေးဆုံးဂြိုလ်တစ်လုံးလည်းဖြစ်သည်ဂြိုလ်ရလပေါင်း89ဆင့်ရှိသည့်အတွက်နေဖွဲ့စီအတွင်းမှာလည်းဂြိုလ်ရလအများဆုံးပိုင်ဆိုင်ထားသောဂြိုလ်တစ်လုံးလည်းဖြစ်ပါသည် Saturn is unique among the planets, second largest planet in solar system. Farthest planet from the Earth, located next to Jupiter and Uranus, made mostly of helium and hydrogen. It's also known as gas giant planet. 9 times bigger than the Earth, but the lightest of all planets. Has the second shortest day, takes only 10.7 hours to rotate once. 29 odd years to orbit the Sun, has the most particular ring system. Has at least 83 moons, which 53 are officially named, only planet with lowest density. The interior Saturn is hot, can easily be seen with naked eye, cannot support life. Saturn 2 ဆိုလို့ရှိရင်နေဖွဲ့စည်းရဲ့မှာဒုတိယမြောက်ကြီးမားဆုံးဂြိုလ်ဖြစ်ပြီးတော့ဓာတ်ငွေ့နဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ထူးခြားတဲ့ဂြိုလ်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်။သူကကြာပရီးဂြိုလ်နဲ့ Uranus ဂြိုလ်ရဲ့ပြီးမှတည်ရှိပါတယ်။ Helium ဓာတ်ငွေ့တွေ Hydrogen ဓာတ်ငွေ့တွေနဲ့အများဆုံးဖွဲ့စည်းထားတဲ့အတွက် gas giant planet လို့လည်းခေါ်ကြပါတယ်။ Saturn 2ရဲ့အရွယ်အစားဆိုလို့ရှိရင်ကမ္ဘာထက်ပိုပြီးကြီးမားပေမဲ့ဂြိုလ်တွေအားလုံးထဲမှာတော့အပေါ့ဆုံးဂြိုလ်ဖြစ်ပါတယ်။
စီတန်ချိုပေါ်မှာတရက်ကို30လောက်ခန့်နိုင်တဲ့ဂျာမနီအတွက်နေဖွဲ့စည်းရေးထဲမှာတရက်ကြာမြင့်ချိန်ဒုတိယအတူဆုံးဖြစ်တဲ့ချိုလေးဖြစ်ပါတယ်။စီတန်ချိုကနေကိုလှည့်ပတ်ဖို့အတွက်ကမ္ဘာနဲ့29နှစ်ကြာမြင့်ပါတယ်။စီတန်ချိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာကြီးမားပြီးတော့ထင်ရှားတဲ့ခွင်းပါရှိတာကိုတွေ့မြင်ရပါပါ။စီတန်ချိုပေါ်မှာလပေါင်း83ခုရှိပြီးနဲ့53ခုကိုပဲတရားဝင်တည်ပြုထားပါသေးတယ်။စီတန်ချိုကတန်ဝိနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အတွက်သိသီးစာအလုံးနဲ့ပါပြီးတော့အဲ့တန်ဝိရပဲဦးချိန်ကိုမြင့်မာစေနိုင်တဲ့အတွက်စီတန်ချိုရဲ့အတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကိုပူပြင်းပါတယ်။ဒါအပြင်စီတန်ချိုရဲ့လေထုထဲမှာတက်ရှိရတက်ရှိနိုင်ဖို့လုံလောက်တဲ့အောက်ဆီဂျင်ပါရှိတဲ့အတွက်တက်ရှိနေနိုင်ဖို့အတွက်အလွန်ခက်ခဲပါတယ်။ I talk about green planet. What is Uranus planet? Uranus planet is the largest planet in the solar system. This is the seventh planet from the sun and 1.7 billion miles away from the sun. It lies between Saturn and Neptune and has 11 star rings surrounding it. Uranus is blue-green in color. There are also many icy areas on Uranus. Uranus is the only planet in the solar system that lies only as it travels around the sun. Uranus ဂျိုချောင်းဖြစ်ပါတယ်။ Uranus ဂျိုကနေဆွမ်းရံဖွဲ့စည်းမှာတတိယအကြီးဆုံးဂျိုတော်လုံးဖြစ်ပြီးတော့တတိယမှကွာဝေးတဲ့ဂျိုတော်လုံးလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီကနေလည်းတင်းသမ9မီလီမီကွာဝေးပြီးတော့စီတန်နဲ့နက်တွန်းဂျိုချောင်းမှာတည်ရှိပါတယ်။ Uranus မှာအမောင်ဝိဆတ်တွေရှိပြီးတော့အယောင်ကတော့စိတ်ဓာတ်ဖြစ်ပါတယ်။ရေခဲပင်တွေလည်းအများကြီးရှိပြီးတော့နေကိုလှည့်ပတ်သွားနေတဲ့အချိန်တွင်းမှာလည်းလမ်းကြောင်းတစ်ခုထဲမှာတည်ရှိတဲ့ဂျိုတော်လုံးဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့လို့ Star Array လို့လည်းခေါ်ပါတယ်။ Distant planet solar system. It is the only planet that had not been filled with the naked eye. In September 23, 1846, Johann Gabe was first discovered. Neptune was the first planet to be discovered only through mathematical calculation rather than astronomical observation. It is 4.495 billion kilometers from the sun. It takes 16 hours long to go around the sun once. Neptune contains 83% hydrogen, 15% helium, and 2% methane. More, 80% or more of the planet is made of hot dense fluid. The surface area of Neptune planet is 7.618 billion kilometers square. NASA Voyager 2 is the only spacecraft to have visited Neptune alone. Neptune ဂျို Neptune ဂျိုဟာကျွန်တော်တို့နေဖွဲ့စည်းမှာအထမမြောက်နဲ့အဝေးဆုံးဂျိုဖြစ်တယ်။တာမန်မျက်စိဖြင့်မမြင်နိုင်တဲ့ခုသေးသောဂျိုလည်းဖြစ်တယ်။1846ခုစက်တင်ဘာ23မှာဂျိုဟန်ဂေးက Neptune ဂျိုကိုဖန်တီးတွေ့ရှိခဲ့တယ်။ Neptune ဂျိုဟာနက္ခတ္တဗေဒပညာရေးနဲ့လေ့လာတွေ့ရှိခဲ့တဲ့ဂျိုမဟုတ်ဘဲနဲ့သင်္ချာတွက်ချက်မှုများနဲ့ပထမဆုံးတွေ့ရှိခဲ့တဲ့ဂျိုဖြစ်တယ်။ Neptune ဂျိုဟာနေကနေ4.495 ဘီလီယံကီလိုမီတာကွာဝေးတယ်။နေကိုတပတ်ပြည့်အောင်လှည့်ပတ်ဖို့အတွက်16နာရီကြာမြင့်တယ်။ Neptune ဂျိုဟာကျွန်တော်တို့ကမ္ဘာဂျိုထက်၄ ဆပိုပြီးကြီးတယ်။ Neptune ဂျိုမှာ83% ဟိုက်ဒရိုဂျင်15% ဟီလီယမ်နဲ့2% မီသိန်းတို့ပါဝင်ကြတယ်။ Neptune ဂျိုရဲ့80% ဒါမှမဟုတ်80% ထက်ပိုတဲ့ဓာတုတွေကိုပူပြင်းသိပ်သည်းတဲ့အရေးနဲ့ဖွဲ့ပြီးတည်ထောင်ထားတယ်။ NASA ရဲ့ Voyager 2 ဆိုတဲ့အာကာသယာဉ်ဟာ Neptune ဂျိုကိုအနီးကပ်လေ့လာနိုင်တဲ့တစ်ခုတည်းသောအာကာသယာဉ်ဖြစ်တယ်။ Hello everyone. I would like to talk about Pluto. It is a dwarf planet. Do you know dwarf planet? So, let's talk about Pluto. Pluto is the largest known dwarf planet in solar system. Scientists discovered it in 1930s. Pluto is the 9th largest and 10th most massive known object directly orbiting the Sun. Pluto's surface has changed between 1994 and 203. The northern region has brightened and the southern hemisphere. Pluto is one of the coldest bodies in the solar system. The temperature on Pluto can dip as low as minus 387 degrees Fahrenheit. Pluto has 5 moons. The largest Charon is so big that Pluto and Charon
that orbit each other like a double planet. Pluto is about 2/3 the diameter of Earth's moons and probably has a rocky core surrounded by a mantle of water ice. Pluto is a dwarf planet that lies in the Kuiper belt, an area full of icy bodies, and other dwarf planets are past Neptune. Pluto is very small, only about half the width of United States. Its biggest moon, Charon, is about half the size of Pluto's. One day on Pluto lasts about 153 hours, while a whole trip around the Sun is in about 248 years. Its moon, Charon, also orbits Pluto in about 153 hours, never rising or setting. Pluto ကနေဖွဲ့စည်းတွင်မှရှိတဲ့ဂျိုတိန်ဂျိုမာတစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့ကြောက်သားရေခဲတွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်။ Pluto ဂျိုပေါ်မှာအရေးအေးပြီးတော့အပူချိန်အနှုတ်218 ဒီဂရီဆဲလ်စီယပ်စ်မှအနှုတ်240ဒီဂရီဆဲလ်စီယပ်စ်အထိရှိပါတယ်။ Pluto က2390ကီလိုမီတာအချင်းရှိပြီးလကမ္ဘာရဲ့3ပုံ2ပုံကမ္ဘာရဲ့5ပုံ2ပုံလောက်ပဲရှိပါတယ်။ Pluto ဂျိုရဲ့အနည်းချိန်ကတန်ချိန်73တန်းရှိပါတယ်။ Arizona ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့နက္ခတ္တဗေဒပညာရှင် Grade-11 ဘောက Pluto ဂျိုကို1930ပြည့်နှစ် ဖေဖော်ဝါရီ18ရက်နေ့မှာရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့ပါတယ်။ Pluto ဂျိုမှာဂျိုရလ5ခုရှိပါတယ်။အဲဒီဂျိုရလ5ခုကတော့ Charon, Styx, Kuiper, Nix နဲ့ Hydra တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။နေဖွဲ့စည်းတွင်မှာဂျို8လုံးရှိပါတယ်။ Pluto ကအဲဒီဂျို8လုံးနဲ့အရန်ကိုကွဲပြားခြားနားနေပါတယ်။ Pluto ကအခြားဂျိုများထက်ပိုပြီးတော့တင်းငယ်ပြီးတော့နေရဲ့ပတ်လမ်းမှာပုံစံကွဲပြားတဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့တွာလာနေပါတယ်။ Pluto ရဲ့တွာလာနေတဲ့လမ်းကြောင်းကြောင့်တစ်ခါတရံမှာ Neptune ဂျိုရီထက်ပိုပြီးတော့နေနဲ့တောင်နီးကပ်နေလေးရှိပါတယ်တဲ့။ Pluto ဂျိုကနေဖွဲ့စည်းအတွင်းမှာအသေးငယ်ဆုံးဂျိုဖြစ်ပါတယ်။ Mercury ဂျိုက Pluto ဂျိုထက်2ဆပိုပြီးတော့ကျယ်ဝန်းပြီးတော့ဓာတ်ဂျိုပမာဏကအပူ Pluto ထက်25ဆပိုပြီးတော့များပါတယ်။ Pluto ဂျိုကို9ခုမြောက်ဂျိုဖြစ်သတ်မှတ်ခေါ်ခဲ့ကြပြီးတော့ဂျူပါကပတ်မှာ Pluto ဂျိုထက်ပိုကြီးတဲ့ဂျိုတွေကိုထပ်မံတွေ့ရှိတာကြောင့် Pluto ဂျိုကိုဂျိုအဖြစ်မသတ်မှတ်တော့ဘဲနဲ့ဂျိုတိန်ဂျိုမာအဖြစ်သတ်မှတ်ခေါ်ဖို့ခဲ့ကြပါတယ်။ These are all about the solar system. You can see how amazing they are. We had a lot of fun time while making this project, and we hope you enjoy watching this video and get some general knowledge. Last but not least, thank you for watching.